Antonio, chistu è un amicu. Antonio, allora, sputò tarallucciu. Allora, mi servi un finanziamentu pi fari i viscotti di San Martinu. Mettimi sta firma, una sola. Io fazzu u bottu e ti dugnu u 30%, u 30. Mi dicisti u 35%. Io cu ddu 5% ci pozzu fari a scoccia di cannoli. Pi mia ponnu satari tutti cosi. Amore, chi dici, dai. Aspetta, aspetta, non ti nni iri, fammi finiri di parrari. Si vuliti pozzu arrivari ô 35%, però nei viscotti inveci dell'anici ci mettu u finucchieddu ca mi va cogghiu nnê Madonii e a ricotta m'a scinniti dritta dritta dâ chiana. E si mi finanziati i pullastri fazzu puru u pupu cu l'uovu. Oh, u sintisti u scrusciu? I pirocchi misi nâ quinta. Vi dugnu u 40% siddu mi fati aviri a ricetta dî cassatelli di Castellammari. No, no, non si nni parra propriu, stu sgarbu all'amici non ci u fazzu. Ma va sonati i flauti. Prima o poi ci rinesciu a fari sti viscotta. Fazzu i coinetti câ besciamella e i cozzatini cu u ragù. Una vota vuleva fari i completini di Zorro, ora i viscotti di San Martinu. Chistu sbattìa a testa nnô tegolinu. Ora si capisci picchì parra câ addina.